Yalnız konuşmak isterim. Canımı emanet ettiğim adamlardan neyi gizlersin Tangut? Yalnız konuşmak isterim Bay Cunoyan. Anlat. Ertuğrul öldü. Nasıl? Defolun! Defolun! Aferin. Böyle devam et. Böyle devam et. Aytun Hatun. Yürü. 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 Ne işin var senin burada? Senin ne kadar cömert bir kadın olduğunu hatırladım. İhtiyar musibet. Sana bir daha buraya gelme demiştim. Önümüz kış. Ben yapayalnız ihtiyar bir kadın. Kalacak bir yere ihtiyacım var. 2 lokma ekmeğe. Bu obada kalamazsın. Defol git buradan. Kış bitmeden kurtlar cesedimi yer. Hoş. Senin de belki istediğin budur. Ha? Söyle. İstediğin bu mu? Şu tepenin eteğinde bekle beni. Gece gelip sana istediğini getireceğim. Sağ olasın Aytolun Hatun. Bu benim son görüşün olacak. Bu kışı yaşayamayacak kadar hastayım. Eğer bir daha gelirsen ecelinle ölmene müsaade etmem. Seni kendi ellerimle kurtların önüne atarım bilesin. Hadi git. Hala? İyi misin? İhtiyar musibet buraya geldi. Ben sana söylemiştim senin peşini bırakmayacağım. Sen merak etme hala. Onunla ben ilgileneceğim. Bir daha seni rahatsız etmemesi gerektiğini kulağına usulca fısıldarım.